Babuni birthday tini o chwng khlai lai tongo. Bini 9 bosor pungkha, aboni bagwi bini birthday tini khlai laikha. Hwnkhe Hwnkhe bo bini dolrokno jotono no cake tukha, tei bini babuno bo tukha, bini dada songno, bini mwnai songno, bini bai songno, jotono no bo cake tugwi charikha, bini birthday ni cake rao. Tini o bo belai khe tongthokjak, bini birthday khlaio hinwi bo belai no tongthokjak. Hwnkhe tei chini oro phaimanjak phainai joto chini mothani borok rokno bo hambai sao. Tei bini kakano bo tukha, tei bini maisongno, bini babano bo tukha eko. Ang hwnkhe camera twijak, aboni bagwi bo ano chaphaidi hinphano ang chaphai manliya cake, hwnkhe bini nanano bo tukha, bini darano tukha. Norok naiwi tongdi chayasa, hwnkhe ang video chagwi tongwi ang bini gana o tongwi manliya. Eko bini cake hayung, kepleng tei khasrang bini gana bini achukjak. Borok cake belai thokjago haino achuk twtwino cake rokno ha chalai tongo borok. Aswk khe thokjago. Tei bayarok norok nai tongdi, tei bini kaki khe papor chai tongo eko. Hwnkhe bini nana songbo papor chai tongo, hwnkhe bini kaki kotor khai papor baja khlai tongo, tei bini kaki bo nai tongo. Tei bo tini belai khe tongthokjak bini birthday khlaio hinwi. Tei norok nai tongdi, soya sak ani vlog khaimani video no. Tei yango bo borok kwbangma achukjak, birthday o phailaio. Bini bwsong, bini kaka song, jotono. Hwnkhe yango bo tongo, noksaro joto borok achukjak. Eko bini nana song, bini yong song, jotono phaijak. Hwnkhe yang phataro bo borok achuklai tongo. Baksa khai mai chana bagwi ang khe pharwi ma tongkha, aboni bagwi ang nukjak manliya camera o. Ang nokhla phat tongo, aro mai charinai hinwi achuklai, charinai hinwi bini birthday ni program khlai tongkha. Jotono no mai khopsa chaithani hinwi mai charinani bagwi ang khai yango sap khai tongo. Omo khe ani babu hayung, bo belai tongthokjak tini o. Omo khe bini dadu achukjak eko, omo khe bini dada yaphang, omo khe bini kakotor, omo khe bini kaki kotor, papor baja khlai tongo. Tei chini Chintu khe eko, ahaino tamo naitugwi chana nai tongo, bahai manjago. Tei norok nai tongdi ani vlog khaimani video no chayasa, tei like khlaidi, comment khlaidi, share khlaidi, subscribe bo khlai ridi.